Lapen ladak thengpi arong kangbochok, kopusonsi ladak chap arong, la-an athengpi arong kethe, kopusonsi kangbochok ma. Labang ke nelitum Forest Department atum aphan nelitum arju ingtungduk. Athe Forest aiki atum quarter pen dak phalon phli an daksi do, dak 20-30 meter an daksi do. So distance. Lasi la-an tame dak forest asaiki atum duty dolo pu wai tame alang theklongle pusi alangtum kechekrong. Lasi labang ke nelitum kepudam kangtung abang ke dak forest asaiki atum pen kacherap ave pute labangso thengpi inghu pon thekthe. Lake highway. Hello yo. Dak Langkar Om mate Garampani along chap athengpi kanghu. Hello yo, langpon ik tha. Thank you. La hello yo. Yo. Langpon tha. Oh, forest office adung het anung along matlo lake. Kelo ove lo. Talo. Ahin pen thanpon tha dak Garampani Nilong Raikom Saikhi office adung het la chap arong kangbodet aputhak thanpon tha. To, pini dak media korte atum aphan choro lo, nanglitum nangkahumri po. Si nelitum pini kachahamphang asong pen ladak nangkahumri nangkok aputhak lahenlo. Kedamtang Hungbar aningve pusi nelitum non birta longponlo, ladak Silonijan a-range keparlo, dak Garampani border along, ladak Nilong Raikom asaikhi atum alangtum quarter athengno matlo, lapu apang anasi alangtum harlon phli an bak ajuk ansi do, ladak thengpi chap arong erong inghudet pu lapusonsi nelitum birta longlo, lapen pini nelitum dak spot nelitum nangpale pen nelitum mek hini pen nelitum thekpon longlo, lake nelitum le kapachobei ba kapahanja pu kalilo, lapen ladak thengpi arong kangbochok, kopusonsi ladak chap arong, la-an athengpi arong kethe, kopusonsi kangbochok ma. Labang ke nelitum Forest Department atum aphan nelitum arju ingtungduk, athe ladak lake machine pen le kali, hand swing pensi kerok tahai, sitame ladak labangso thengpi ke lake dak forest atum asai, forest asaikhi atum quarter pen dak phalon phli an daksi do, dak 20-30 meter an daksi do, laso distance. Lasi la-an tame dak forest asaikhi atum duty dolo pu wai phit tame alang theklongle pusi alangtum kechekrong. Lasi labang ke nelitum kepudam kangtung abang ke dak forest asaikhi atum pen kacherap ave pute labangso thengpi inghu pon thekthe. Lake highway tame nangtum non ta thekpon longji, ladak highway pen le lang nam ta dak ke tharlon kep bak ba tharlon pho bak si doji. Lasi labangso aputhak kadokave Karbi Anglong arat atum ba lapen dak itum kachini nangji kenangsot lalo. Department atum pensi lapuson kanghu kanghi along kacherapdun dokok pote hala inglong along alangtum on duty kedam along hadak kenep rep pen mate ladak methang ahem thikkup along athengpi kosonsi alangtum kachojor panghu den ma. Lake nelitum kachojor panghu pusi koi nangkokpo lake. Lake rat aphan public aphan koi thai ave lake, ladak komatlo ladak a-range ke nelitum chini lake ECF kehai, Pranab Teron kehai. Alangli duty kacheklem lo ma kacheklem klem ma. Lasi alangli jongsi duty cheklem thekthe pulote alangli labangso a-forest a-department alangli labangso ranger arpu pen alang che-un do. Alangli labangso akam jongsi alangli che-handle thekthe, alangli hem thikkup pen jongsi thengpi panghu pon longre pulote alangli methang asakuri pen che-un do. Lasi nelitum kejong nang mangtung. Lasi kadokave ta chini nangji, nanglitum pini thekpon longji ladak kehelo wing kali, lasi nelitum kepudam kangtung abang ke dak kacherapdun ave. forest atum pen kacherapdun abang ave pote dak kanghuponji a-chance ta ave. Lasi nelitum latum department atum aphan condemn lo, alanglitum methang a-duty cheklem thekthe apot. Lasi prapjin pen alangtum aphan ladak Pranab Teron akehai aphan ladak pen terek pon nangji, la alangli duty ladak akam asai angdeng cheklem thekthe, lapen laso angbong ladak laso aningve, laso hongbar aningve along ladak jitu dak quarter dak Gorompani a-beat in-charge along ladak akehai alanglitum dak duty kedo atum bang phli pho do pu, si alanglitum tame duty do pulote ladak ahem thikup along dak thengpi kekrep ke arong bahari thengpi arbak bak do athengpi dak kekrep ke asek arjulongji. Alangtum nangchethan ave, kopiloma ladak machine arki there lapen tomon arve there, laso aningve amat nelitum thang agom ta longde, mek jangklip pusi nelitum aphan nangthan. Si mek jangklip pote dak duty ma lo kadopo. Lapen ladak ke mek jangklip seta dak ke thengpi krep krum pulote dak arjulongji. Machine arki tame dak arjulongji. Dak theklongji nopak pen kethum aban ta do. Nopak pen kethum pote lake arki ingreng plokji. Lasi labang ke kanghu binong, lake forest atum pen kacherap binong. Lasi labang ke nelitum kachiningri kangtung lake Karbi Anglong Council keja atum tame alangtum aphan prapjin pen labangso aputhak action en pon nangji, lapen alangtum aphan labangso sakori pen alangtum hengthan ponvek nangji pusi nelitum KASA Hamphang Asong pen chiningri ponlo.